Mwa, antouka, personn, mo redir, e sirtou pa sa lapres la, ki pou vinn detourn mo latansion. Mwa, mo pou asim mo responsabilite, parski mo responsabilite, li pa anver L'Express, li pa anver sertin bann demagog, bann dimoun ki, kouma dir, pe ena enn lazanda pou torpiy e pou fer nou pei koule. Mo responsabilite, li pa anver sertin bann dimoun de lopozision, e li pa anver sertin bann dimoun ki pe travay ansam ek zot. Kouma nou dir, pou sey, zot slogan se kwa? BLD. Right? Mwa, mo responsabilite, li anver mo popilasion, li anver lepep, li anver tou bann dimoun. Bann dimoun ki'nn fer nou konfians, ki'nn met nou la, mem bann dimoun ki pa'nn fer nou konfians, pa fer nanye. Me mo responsabilite, li anver zot. E se koumsa ki nou pou kontign travay, parski nou ena 3 an, dan 3 an nou pou vinn delavan e nou pou montre bilan, nou pou montre ki nou'nn fer. E se sa, kot nou, mwa ek mo lekip, mo bizin dir, mo bien satisfe avek sirtou bann travay ki mo bann koleg minis, ansam, nou pe fer pou nou reysi atenn sa bann lobzektif.